Pemirsa, selamat siang nama nan siang, dan selamat malam nama nan tuan malam, dan selamat menempuh hidup baru bagi nan maraso. Selama 1 jam ke depan, saya, Kena Rose, akan mangkulibiak alias mengupas kisah-kisah manusia-manusia berikut ini. Ajo Latuih, Lesui, Encim Pirang, dan Don Gebot. Dan pemirsa, ada sekuntum anak manusia lagi yang terakhir, Kena Rakena Rakekeke. Kisah dan kasus para pelawak yang melawak dan terkesan lawak akan disemilir Plus Reneo Berkinta menjadi layak dan patut untuk diperbincangkan. Semuanya akan dikupas dalam kantong asoy itam ataupun kantong asoy balang nan berjudul Bagalamai. Check it out. Santai, Prai. Ndak ngecus ni. Indak, ambo ngelang kidang. Sui. Apo? Apo olahraga nan ang suko? Takraw, Yuang. Apo busiang? Kiper. Ka saberang mambali toge, Encim Pirang memang oke. Nan ketek, nan bondek, nan pesek. Ha. Awas tolong ka pinggir, urang gadang ka lalu. Yo, ha, ha. Agiah jalan yo, beko kanai ondoh beko. Nio balon dah, konyo. Ulang liak. Ko liak, ha.